beryl yn llawen a bu farw yn dal bocs o gel gwallt yn ei dwylo. Bywyd arbennig ar ben, doctor ydoedd. Ysgrifennodd bapur ar aelwydydd cefn gwlad, Calan Galar, ond trigodd fel llo o Borthmadog. Yn nwylodd cigydd a'r morffin yn ofni heddiw ac wythnos nesaf. Llofruddiaeth allanol, yr heddlu cafodd ei darganfod gan ei slwt o berch, wyneb i lawr yn y meithion. Ei enw oedd Nan, roedd Nan wedi dod ar y tren o Fryste mwyn benthyg pres. Aeth mam trwy pwrs ei mam, ffonio'r meddyg, yfed dŵr a gin a chwerthin, darganfod bwgan llynedd, ei enw oedd Nan. Ryddodd beryl yn llawen a bu farw. Ond daeth Nan